Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takulandilani pano pa alislamu dina la fifa wal fadila taizose mumakhala ndini imweuja yemwe ndimakupatsirani nkhani zosiyana-siyana, nkhani za aneneri, nkhani za masahaba ndi nkhani za Kiislamu zosiyana-siyana. Lero lino mukhala ndini yemwe ndikupatsireni nkhani ya Sayyidati Zainab binti Muhammad sallallahu alaihi wasallama, komanso ndi mwamuna wake otchedwa Abul Asi bin Rabi'a. Akuti Zainab anali mwana wa mkazi oyamba kubadwa kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndi mkazi wake uja oyamba Sayyida Khadija. Ndipo Zainab adakwatirana ndi msuweni wake otchedwa Abul Asi bin Rabi'a, yemwe anali mwana wa mulongo wake wa Sayyida Khadija. Ndipo Abul As analinso mmodzi mwa anthu odziwika komanso olemekezeka ku mtundu wa Makuraishi. Ndipo mtumiki amamukonda kwambiri. Akuti mu tsiku lina mtumiki asanalandire utumiki, iye Abul As bin Rabi'a anapita kwa mtumiki ndipo adati, ndikufuna ndikwatire mwana wanu wamkazi uja. Ndipo mtumiki asanayankhe anamufunsa kaye Zainabu, ndipo Zainabu adavomera poonetsa manyazi komanso kumwetulira. Choncho banja lidayambika pomwe Zainabu adakwatirana ndi Abul As bin Rabi'a. Ndipo banja lao linali ndi ana awiri. Oyamba adali Ali, yemwe anamwalira ali wachichepere, ndipo wachiwiri adali Umama. Patadutsa kanyengo pamene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adalandira utumiki, Zainabu adali mmodzi mwa anthu oyambirira kulowa Kiislamu kuvomereza utumiki wa bambo wake mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndipo Abul As bin Rabi'a wanthai ndikuti ali kunja kwa Makka kochita business. Pamene Abul As anabwerera, Zainabu anamufotokozera mwamuna wake china chilichonse ndikumuwuzanso kuti walowa Kiislamu potsatira bambo wake, zomwe zidayambitsa vuto lalikulu pakati pawo. Ndipo vuto lalikulu la chipembedzo komanso ndi chikhulupiriro zidayambika. Zainabu anayesetsa kumufotokozera mwamuna wake, ndipo adati, ndingakanine bwanji bambo wanga popeza kunena kuti ndi okhulupirika komanso ndi odalirika, ndipo kuti banja lathu lonse komanso abwenzi anu onse ngati Sayyidina Abubakari, Uthmani onse avomeranso Kiislamu kamba kantumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pachifukwa icho Abul As sadavomerebe kukhala Msilamu poopa Makuraishi kunena kuti ayamba kuwanena kunena kuti alowa Kiislamu amutsatira mtumiki kamba kofuna kukondweretsa mkazi wake. Ngakhale zinali choncho, banjali linapitirira kukhala limodzi. Iye Zainabu anamuwuza Abul As kunena kuti, ndani adzandikhululukire komanso kundipetsa bwino ngati sindikhala pafupi nanu ndi kukufotokozerani za ubwino wa bambo wanga komanso ubwino wa choonadi. Ndipo iye adasunga mawu ake amenewa mpaka kwa kanthawi yochuluka. Pamene nkhondo idali pafupi kuti ichitike, nkhondo ya Badr, Zainabu iye adatsalira ku Makka pamene Asilamu onse anasamukira ku Madina. Kenaka nkhondo ya Badr idachitika, ndipo Abul As yemwe adali osakhulupirira, adali gulu la Makuraishi motsutsana ndi bambo wake a Zainabu. Ichi chinali chinthu chachikulu chomwe Zainabu ankachidandaula komanso ankachiopa kwambiri. Nkhondo itatha, ndipo opambana adali Asilamu, ndipo Abul As adagwidwa ngati kapolo. Ndipo nkhani itampeza Zainabu anatumiza ndipo kamba kakuti analibe chinthu china chilichonse cha mtengo wapatali chomwe angamuombolere mwamuna wake. Ndipo pachifukwa icho adatumiza niklesi ya mai yake Sayyida Khadija kuitumiza kwa Asilamu kumene adali limodzi ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pa nthawi hii mtumiki atayiona niklesiyo inamukumbutsa kwambiri za mkazi wake, ndipo mtima wake unagunda kwambiri. Ndipo mtumiki sadangokhala chete ayi, anafunsa Asilamu ngati angavomereze kubweza niklesiyo kwa mwana wake wamkazi komanso ndikuti amumasule mpongozi wake. Ndipo Asilamu onse anavomera. Kenaka mtumiki adayankhula kwa Abul As bin Rabi'a kunena kuti ukamuuze Zainabu kuti asapereke niklesi ya mai yake Sayyida Khadija. Kenaka mwachinsisi mtumiki anamwitana Abul As ndi kumuwuza kuti Allah wandilamula kuti ndilekanitse pakati pa Asilamu ndi osakhulupirira, choncho ukuyenera undibwezere mwana wanga azibwerera kwa ine. Ndipo Abul As adavomereza koma mosakondwa. Posakhalitsa Abul As adawuyamba ulendo obwerera ku Makka. Atafika kumeneko anamudziwitsa Zainabu za uthenga umene adawuzidwa ndi bambo wake, ndipo adamuwuza kunena kuti akuyenera kubwerera kwa bambo wake kamba kakuti sangakhale limodzi chifukwa chakuti mkazi wakeyo walowa Kiislamu.
ndipo iwo anali oletsedwa kukhalanso ngati banja. Ndipo pafupifupi mwezi umodzi pambuyo pa nkhondo ya Badr, Zainabu anayamba ulendo opita ku Madina, koma gulu la Makuraishi silidakondwe kamba kamanyamukidwa ake. Kenaka gulu la Makuraishi lidamuukira, ndipo ena wa amuna Makuraishi adamuopseza ndi kummenya Zainabu ali pa chokwera, ndipo adagwira pansi pa mwala, zimene zidapangisa kunena kuti Zainabu ataye pakati. Patapita masiku angapo mwaka chetechete, iye Zainabu adayamba ulendo opita ku Madina, ndipo zaka zokwanira 6 zinakwana Zainabu asanakwatilenso. Iye ankakana kukwatilanso kamba kakuti adali ndi chiyembekezo chokwanira bwino kunena kuti mwamuna wake azabwereranso. Patatha zaka zisanu ndi chimodzi, Abul As ibn Rabia akayenda mu karavani ina kuchokera ku Makka, komwe ankapita kupanga malonda atanyamula katundu wa anthu, ndipo Asilamu atamuona anamugwira iye ndi kumpitisa m'Madina. Kenaka iye Abul As anapeza mpata othawa usiku umenewo ndi kuthawira ku nyumba ya Zainabu, ndipo anamuuza Zainabu kunena kuti akufuna chitetezo kuti amuteteze kamba kakuti wagwidwa. Iye Zainabu anamuulula, koma iye anamunong'oneza Zainabu kunena kuti mpaka panobe sanalowebe Islamu, ndipo Zainabu anamulandirabe. Koma mawa munthawi imene mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ankapemphera pambuyo pa swala imene ya fajiri, Zainabu anafuula kuchokera kumbuyo kwa mzikiti kunena kuti Abul Asi ndamumasula. Ndipo mtumiki anayimirira nati kwa Asilamu onse, "O inu anthu, ndikunena kuti munthu uyu anali mkamwini wanga wabwino kwambiri, sanaphwanyeko lonjezo langa komanso lonjezo lanu, ndiponso sanatipusitseko." Kenaka mtumiki anapempha Asilamu onse kuti amubwezere katundu yense Abul Asi wa anthu yemwe adatenga kuchokera ku Makka uzapanga business. Ndipo Abul Asi adabwezeredwa katundu uja, iye adabwerera ku Makka, ndipo adakabweza katundu wa eni yake. Kenaka Abul As anatsimikiza kwa Zainabu komanso Asilamu onse kunena kuti analibenso ngongole kapena udindo uliwonse ku Makka pambuyo pobweza katundu. Iye anapanga chiganizo chobwerera ku Madina, ndipo adavomera Chisilamu. Mtumiki anamutenga mwana wake wokondedwa Zainabu ndi kumbwezera kwa Abul As pambuyo pa lamulo latsopano la Chisilamu. Choncho chikondi komanso kukondana kunayambika pakati pawo patadusa zaka zambirimbiri asanabwereranenso. Patadusa nyengo, ndipo Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatisiya, anabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ku Madina mchaka chimenechi cha 8. Ndipo imfa yake idayamba kamba kakuti adavulazidwa munthawi imene ankachoka ku Makka kupita ku Madina zaka zisanu zapitazo. Pa nthawi imene Zainabu adali ndi ulendo opita ku Madina, ataukiridwa ndi amuna ena, ndipo mmodzi mwa amuna yemwe adamuukira ndi kummenya Zainabu adali Hambar ibn Aswad. Anamuopseza iye Zainabu ali pa chokwera ndi kummenya, ndipo adagwira pamwala ndi kutaya pathupi. Ululu komanso mabala omwe ankamverera mthupi mwake ndi amene adachitisa kunena kuti Zainabu asiyane ndi dziko lapansi. Ndipo choncho ululu komanso mabala zidapitirira mu mtima mwake. Mtumiki anali wachisoni kwambiri ndi imfa ya mwana wake wamkazi. Iye adawalamula akazi onse a Chisilamu kunena kuti asambitse thupi la mwana wake ndi kumveka sanda bwinobwino. Kenaka mtumiki adapempherera thupi la mwana wake wokondedwa Zainabu binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pambuyo pa imfa ya Zainabu, Abul As adakhala kwa zaka osakwatilanso kamba kakuti adali ndi chisoni mtima mwake, ndipo mtumiki nthawi zonse amamuyendera kuzamutonthoza mpongozi wake ndi kumampasa mawu achilimbikiso. Ndipo Abul As adabwerera ku Makka, anakamwalirira ku Makka mchaka chimenechi cha namba 12 pambuyo pa msamuko umenewo. Ndipo iyi idali nkhani yachikondi ya Sayyidati Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam komanso Abul As. Zakhaleni pompo wiki ya mawa kuti tizakupasireni nkhani ina.